Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mau upgrade laptop saya. Laptop saya itu Toshiba C480. Prosesornya Core i3 Gen 1 ya. Eh, Memori bawaannya itu cuma 2 GB satu keping. Eh, saya mau upgrade menjadi 8 GB dengan 2 keping ya, 4 GB plus 4 GB. Nah, saya tanya-tanya. Tadinya pengen 8 tambah 8 jadi 16. Ternyata laptop saya setelah di browsing, dicari-cari informasi, ternyata maksimalnya itu eh, hanya 8 GB atau satu kepingnya hanya 4 GB. Gak bisa satu keping 8 GB itu gak bisa. Maksimalnya udah maksimal 4 GB kali 2 jadi 8. Nah itu udah maksimal laptop saya. Nah inilah RAM yang cocok, yaitu kecepatannya yang 133 MHz ya. Jangan salah pilih, ini yang cocoknya ya, yang 133. Kalau mereknya bebas ya, tapi saya putuskan untuk merek ini, RX7 Sodium ya. 4 GB DDR3 133 MHz. Sebelumnya kalian sebelum beli itu harus cek dulu CPU-Z ya. Dia RAM-nya tipenya apa dan kecepatannya berapa. Nanti dilihat aja di situ. Ini saya mau beli ini, harganya 58.000 satu kepingnya. Saya mau beli 2 keping. Nah, bisa dilihat ya. Ininya Tangerang ya. Lokasi tokonya di Tangerang. Tuh. Ini bisa ditukar ya kalau gak cocok. Jadi saya diputuskan beli di sini dan pembeliannya udah 72 terjual. Komen-komennya juga bagus. Makanya saya beli di sini. Oke, langsung aja guys. Kita cekidot, saksikan videonya sampai selesai. Saya akan beli ini dan unboxing, kemudian dipasang RAM-nya. Oke, saksikan ya. Iya, langsung aja kita unboxing guys barangnya. Tuh, komplain wajib unboxing katanya. Oke, jadi saya mau video nih unboxingnya nih. Oh, berlapis-lapis ya, bagus ininya. Keamanan berlapis cuy. Ya, akhirnya bisa keluar juga guys. Oke, ini memorinya ya. RX7 RX7 DDR3 4 GB.
uh 4 giga. Oke. Ini yang 12,7. Kita buka, kita coba ukur. Kita buka, kita coba ukur. Iya betul ya. Zero. .5 ya, bisa lah, toleransi lah ya, bagus ya, sesuai ukurannya. Nanti kita coba pasang. Kita coba pasang aja guys. Memorinya sama ini nanti aja lah. Harddisk nanti aja, belum siap harddisknya soalnya belum disiapin. Kita pasang itu aja, RAM. Nih laptopku, laptop parah, udah parah ya pokoknya. Ini kita buka RAM yang lamanya. Laptop parah ini guys, namanya guys. Ini yang lama nih. Uh, 2 giga ini 2 giga, ini juga 2 giga. Dan kita pasang ini, kita lepasnya dari sini aja ya, jangan, jadi biar gak usah ngerusak segel ya gak. Nah kayak gini ya. Ini DDR3 ya, DDR3 biasa. Sama enggak? Kayak gini ukurannya. Sama ya. Oke, kita pasang aja guys. Ini yang lama kita simpan, yang baru kita pasang. Satu lagi, bukanya dari sini aja tuh, biar nggak ngerusak segel ya gak. Nanti kalau gak cocok bisa dikembaliin. Nah, biar nggak ngerusak segel. Ini udah pas belum ya? Ya, satu lagi. Set. Nah, oke. Pemasangannya sudah. Udah benar belum sih? Nah, kurang dedet. Dulu ini kurang dedet gaya yang ini. Nah, lagi set dedetin set. Oke, mantap. Kita coba pasang, kita coba nyalain. Oke, kita nyalain. Bismillah, semoga bisa nyala. Ada respon nih.
Halo. Yah, gak mau nyala. Nah, ada nih. Ada mouse nih. Alhamdulillah nyala guys. Laptop parah gua nyala guys. Mantap mah. Kita lihat ya, memorinya kedetek gak. Kita lihat di CPU Z. Ntar masih loading. Ini startupnya emang parah, ini laptop parah ini. Nanti saya mau update ini, upgrade harddisknya guys. Harddisknya juga mau di upgrade, rencananya pakai SSD biar lebih cepat ya. Ini baru memorinya. Kita lihat di CPU Z aja ya. Kita lihat di CPU Z. Yes, laptop parah, gua langsung hidup guys, mantap. Kita lihat memorinya berapa nih. Laptop parah. Memori 8 guys, 3 DDR3 8. Channel 2 channel. Kita lihat ya, ternyata ini SK Hynix ya, mereknya SK Hynix nih. PC3 10700 ya, bener ya, 4 GB. Oke, slot keduanya oke sama guys, kedetek guys, ini bagus guys. PC3 SK Hynix, kelihatan nggak di sini? Kita deketin ya. Nih, laptop parah, udah upgrade. SK Hynix. Slot keduanya SK Hynix PC 10700. Mantap guys. Kita lihat di my komputer ya. Properties 8 GB guys, 8 GB ya gak? Laptop parah, udah ini upgrade 8 GB. Oke, mantap. Oke, recommended lah, lumayan ya gak? Murah meriah, ini laptop parah, udah bisa hidup lagi nih ya. Alhamdulillah, udah upgrade coy, upgrade memori ya, bisa dipakai lagi no. Laptop parah ini tuh, pakai keyboardnya terpisah, monitor terpisah, ini laptopnya digantung. Laptop parah. Oke guys, gitu aja ya. Ini bagus lah, recommended ya. Nanti saya mau update SSD rencananya nih. Nanti saya video lagi ya. Sudah segitu aja ya, upgrade RAM-nya. Oke, mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.